Tuizing ih Pathian thu kan ruahkhawm dingmi, kan thupi ka rak hrilmi hi na khuaruahnak, na khuaruahnak kilkhawi ṭha aw, ti a si ding ih, Solomon siangpahrang hi Pathian in fimnak hleice tak ih a pekmi a si. Cuih Pathian ih a pekmi fimnak hmangin a fale pawl hnenah a thupi zetmi minung kan nunnak hrangah a thupi bik lak a telmi kan khuaruahnak kilkhawi ding thu a zirh ih, cumi kha tuizing caan ah kan zohkhawm ding ih, thu thum in minung ih kan khuaruahnak a thupit zia le kilkhawi a ṭul zia kan zohkhawm ding ih, cumi thluh hnuah ziangtin cuih kan khuaruahnak cu ṭha tein kan kilkhawi thei ding ti kha kan zoh ding si. Kan ṭhumawknak Pathian ṭongkam siarnak kan nei tlang pei. Thufim bung 4 cang 23. Thufim bung 4 cang 23. Ralring tein khua ruat aw, ziangahtile na ruahmi in na nunnak a siamrem ding. Ka nolh sal ding. Ralring tein khua ruat aw, ziangahtile na ruahmi in na nunnak a siamrem ding. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Kei hi Laitlang pa ngaingai ka si. Ka nauhak lai ihsin ramhnuai vah le tupi sungih tikcu caan hman tivek hi nuam ka ti zawng tak a si. Tupi sungih kan feh tikah kan ruah lopi in kanmah ih siannak permission la ta riai lo khin kawngsang le fikfa khin mi khi zon lawk mei ṭheu ve. Kei phei cu kawngsang ih keu hua tuk ka si ruangah ka buai thei nasa. Cuvekin minung ih kan thinlung khuaruahnak hi mit ih kan hmuhmi, hna ih kan theihmi le kan tontehmi pawl hmang hin a phunphun kan thinlung sungah khuaruahnak a rung suak ṭheu. Cule cuih kan khuaruahnak cun kan emotion, kan feeling a run tham ih kan khuaruahnak ih zirin kan lung a awi ih kan khuaruah dan ih zirin kan thin a heng ih kan khuaruah dan ih zirin kan riah a sia ih kan mitthli a luang suak ih hrekkhat phei cu kan thin a heng tuk lawmmam ih thinhengnak lam a si le phuba lak duhnak khan kan thinlung in luah khat. Cu sin ziang a cang ti si len, cuti kan thinlung, kan feeling, kan emotion ah khan kha thinhengnak nasa tak a um ruangah kan uk lo, ṭha te kan kilkhawi lo si le kan kuttum in a thlun cih mei. Phuba laknak a tak practical in a thlun cih mei. Curuangah Khristian nun ah hin kan khuaruahnak hi nasa tuk in kan kilkhawi le Pathian thu sungih kan ret lo a si len kan bahlah kan buai tengteng ding. Khristian a si ko nain nun ziktluak lo, nun sungnawi zet ka ti ke um a theih si. Curuangah tuizing caan ah a hmaisa ah thu thum in kan khuaruahnak hi a thupit zia le kan kilkhawi tengteng a ṭulnak kan zoh ding ka ti kha a pakhatnak ah kan lut cih hngal ding. Ziang ruangah kan khuaruahnak hi kan kilkhawi tengteng a ṭul ti si len Pathian in kan thinlung sunglam a zoh. Minung cun a lenglam hi a hmaisa bik kan zoh ṭheu. Nupi pasal kan hawl awk tik khalah hmel kan ti, ka hmel duh zawng, tawbawr a ṭha ti vek maw maw, lo len, a mit cin a nei ti vekin maw. Minung cun lenglam hi hmaisa kan zoh ṭheu. Asinain kan thinlung khuaruahnak hi a thupit zia ziangahtile Pathian cun minung ih kan thinlung kan sunglam a zoh. Cumi kha a pakhatnak ah kan thinlung kan kilkhawi a ṭulnak san si. Sansiarnak bu khatnak bung 28 cang 9nak kan zoh asile David in a fapa Solomon hnenih thu a cahmi ah Pathian cu kan khuaruahnak le kan thinlung zate a thei ṭhehtu a sinak thu hitin kan hmu. Ka run siar ding, na pa ih Pathian cu ṭihzah awla a ti. Thinlung thotho ṭihzah awla. Lungkhat nei in Bible hrekkhat ahcun na thinlung zate in a thuthlun duhnak thinlung thawn a hna cu ṭuan hram aw. Amah in kan ruahnak le kan thinlung cu a zate in a thei ṭheh. A hnenih na rat a si ahcun amah in a lo pom ding. Asinain na dungtun a si ahcun kumkhua in a lo hnong ding. A hnenih na rat, na dungtun kan thinlung thawi pehpar thluhmi a si. Ruangah David siangpahrang in a fapa kha Pathian ṭihzah ih Pathian thu thlun ih nun ding kha a cah ih ziangah ti len Pathian hin kan sunglam, kan thinlung put nun a thupiter tuk ti hi a fiang. Cule amah Solomon hrimhrim khal in a thlacamnak ah hiti in Sansiarnak bu hnihnak bung 6 cang 30nak ah hiti in a ti: Minung ih thinlung le ruahnak cu nangmah lawng in na thei. An tuahmi ciar zoh in an thu na rel, a si lo len an thu na ṭhen na ti. Minung ih ruahnak le thinlung cu nangmah lawng in na thei. Kan nunnak ah voi tampi ziang ruangah kan thinlung lam khuaruahnak hi kan rak fimkhur lo, kan ralring lo ti si len Pathian in in hmu tlang thluh, kan ruahnak zate hi Pathian hin a zoh tlang thluh ti hi kan rak hngilh ṭheu ruangah a si. Curuangah Solomon in nang cun minung ih kan ruahnak sunglam a zate in na thei thluh a si, na hmu thluh a si a ti. Himi kaihfeng hi khuaruahnak dik, lungput dik kan neihnak dingah a thupi zet. Sam 44 cang 21 B ah Korah ih hrin pawl khal in hitin hla an phuah ih, nang cu minung ih ruahnak, nang cun minung ih ruahnak thup tla na thei ṭheh a si. Voi tampi cu kan sim ṭheu ih, voi tampi ka thei ṭheu. Kan thinlung ruahnak hi nikhat kan ruahnak tla hi TV hmaiah piah sehla kan zoh ngam pei maw ti hin kan ruat ih, cumi hi voi hnih khat ahcun kan thinlung khuaruahnak hi sual zet le Khristian kan si hnu khalah bal zet in um ding vekin khi khat lamah khin kan ruat a si lo so kho. Ngaingai ten ti le kan thinlung khuaruahnak khal hi TV a si ah maw, TV si lo khal le Pathian hmaiah Pathian in hmu thluh, keimah te a thup te ka um ah siseh, a bur ih mi thawi kan um ah siseh, Pathian hin in hmu tlang thluh, a thup te kan ruahnak ti kan theih feng ah hin cun mi in hmuh le hmuh lo, a thup te kan nun le nun lo khi a danglamnak a um lo. Kan Laimi tampi in himi hi Pathian minung hmuhnak ahcun fel zet vek um ih kan thinlung lam ahcun hrokhrawl zet, ṭha lo zet ih um ding vek hin kan ruat a si lo. Ziang ruangah ti si, himi kan kaihfeng a ṭul tuk. Kan thinlung khuaruahnak hi Pathian in a zoh ringring ih kan thinlung thupte, ṭongkam dang kan ret a si le thinlung thupte kan retmi cu kan ruahnak tinak si, kan lungput, attitude si. Cumi khal khi Pathian in a thei thluh. Hmaiseh ka sim duhmi cu in thei lo, ka ruahnak hi a poi lo kan timi hi a zate in Pathian in a thei thluh. A thupiter tuk. Thufim bung 15 cang 11nak ah mithi khua Sheol le hngilh lonak ram sungih a ummi pawl khal khi Bawipa in a hmu ṭheh. Ziangtin so minung in an ruahnak kha Pathian hmai ihsin an thuh thiam ding? Himi hi fiang takin Pathian fale in ka ruahnak, ka lungput, mi in theih lomi khal Pathian in a hmu tlang thluh, Pathian in a zoh thluh, a thei thluh ti kan theih hi cun kan nunnak a dang tengteng ding. Voi tampi cu minung in thei lo pi, sayan in thei lo pi, sungkuan in thei lo pi tiin kan ruah tikah kan nunnak kha sayai hmuh cin lawng ih thianghlim, a langlam cin lawng ih fel a si nain Pathian cun kan ruahnak thup khal a hmu thluh ih Pathian hmaika ah kan thuh theimi pakhat hman a um lo. Pathian hnen ihsin zo in so a ruahnak a thup thiam ding, tiah a ti. A dik si lawm, Pathian hmaika ahcun kan thup thei lo nain minung hmai ahcun kan zia hi voi tampi a thleng. Ngaingai ten ti le himi thleng aw ding si lo. Pathian hmaiah, minung hmaiah kan nun hi a tlang dingmi si. Kaleb le Joshua lawng hi Kanaan ramah thlingthlatu minung 12 lakah a luttu an si. Ziang ruangah Kaleb ih parah Pathian hi a lung a awi ti si len a lungput ruangah lo le a thinlung khuaruahnak ruangah a si. A thinlung khuaruahnak khan Kaleb cun Pathian rinsannak a nei. Thupi tak si. Mipum Siarnak bung 14 cang 24 ah kan hmu ih ziang thu um ti si len Kaleb cun Pathian a zum ih a rinsan ih cui Pathian a zum ih a rinsan vekin Pathian khal hitiin Kaleb ih hnenah, anih cu a ruahnak phun dangte a si. a thinlung zate in i thlun. Kan thinlung ih Pathian kan rinsannak, kan thinlung ih Pathian kan duhnak, kan thinlung lam sawn Pathian hnen ih kan hlannak hi Pathian in a thupiter ngaingai. Midang zate a hleice in thlingthlatu pawl le mipi pawl cu Pathian an rinsan lo ruangah Bawipa in ramcar ah an zatein a that thluh ih Joshua le Kaleb lawng Pathian rinsannak a nei ih Pathian in an thinlung a check a zoh tikah sabibuai an ong a si. Voi tampi cu Pathian hmaika ah kan sung ṭheu ko ding tiin ka ruat. A ngaingai tein ti le kan cahnak le kan fimnak le kan thiamnak hi maw Pathian ih a hman lo ahcun rinsan a tlak lo. Ziang khal a ṭhahnem lo. Zianghman thiam lo, zianghman thei lo, zianghman nei lo kan si hmanah kan thinlung kha Pathian rinsannak thawn kan khatter ih Pathian parah kan ṭhum a si ahcun fimnak, thiamnak, theihnak a zate hi Pathian in pe thei. Kaleb cu a thinlung in Pathian a rinsan ruangah Pathian a lungawiter si. Pathian a parah a lungawi. Cule David ih nun khal hi kan zoh ding. Tirhthlah bung 13 cang 22nak ah ka thinlung vek pumi tiah Chin Standard Version cun a ti. Ka ruat rero ih David ih tlinnak tla hi a lenglam ih a cangvaihnak a tuahnak a si lo. A hmaisa ahcun a thinlung lam si. Pathian in David a zoh tikah ka thinlung vek a pumi a ti. A lung hi a hmui tuk lawmam. Samuel bung khatnak bung 16 cang 7nak ah Pathian in Saul a hnon hnuah David a ko ih cumi kha Samuel hmangin hriatculh dingah a pa inn Jesse hnenah a va thleng ih ruangrai zoh in upa bik Eliab kha, "E khai, a piang si, a tuak si, anih hi si ko ding e," tiin hriak von culh mei kha a tum. Asinain Pathian in a dawn. Samuel hnenah hitin a ti, "Hi pa hi mi sang zet le mi piang zet si khal sehla zoh duh hlah. Amah cu ka hnon zomi a si, ziangahtile milai zoh dan in kei Bawipa cun ka zoh lo. Milai cun a lenglam thil nan zoh, kei cun an thinlung ka zoh a si." Milai cun a lenglam nan zoh. Kei cu a lenglam ka zoh lo kan ti khal len thuphan. Minung ih a tlangpi thu ih kan focus hmaisatmi cu a lenglam a si ringring. A lenglam kan rak thupiter ringring. Asinain Pathian cun thinlung a zoh. Curuangah David ih thinlung a zoh ih David ih khuaruahnak kha a zoh tikah Pathian a lung a kim. Cucu kan thinlung ah nitin in kan check awk dingmi thupi zet si. Salm 19 siarnak 14nak ah amah David rori khal in hihi a kai ngah si ding tin ka ruat ih hitin hlanawknak a nei ih, "Ka hmurka ih a suakmi ṭongkam le," a ti, "ka thinlung ih khuaruahnak tla hi, maw Bawipa, na hmaiah cotlak si hram seh, ka beunak lungpi le i runtu." Hi nun hi a sang zetmi si. Pathian hmaika ah ka thinlung khuaruahnak hrimhrim ka tuahmi si hrih lo ti tawk hen maw? Ka thinlung khuaruahnak hrimhrim hi Bawipa, na hmaiah cotlak si hram seh, tiah a ti. Thupi zet si. Mi tampi cun kan thinlung khuaruahnak hi kan kil lo rengreng, ziah kan siar lo. Curuangah si kan bah ṭheu. Curuangah si kan palh ṭheu. Curuangah si kan cah lo ṭheu. Sansiarnak bu hnihnak bung 16 cang 9 ah hi Baibal cang hi ka sim ngun nasa. Ka nunnak in tham zettu khal a si ve ih ka nunnak ih ka ralrin zetmi pakhat khal a si. Bawipa cu amah rinsannak thinlung neitu hnenah thazaang cak pe dingah leilung pumpi a zoh ringring. Thinlung, Pathian rinsannak, ka run rel kau deuh nih, Pathian duhnak, Pathian upatnak, Pathian ṭihzahnak, Pathian naihnak thinlung a neitu cumi pawl kha si Bawipa in bawm dingin a tiar ringring. Nan voi tampi cu Pathian hin in bawm hi a duh zet nan, in run hi a duh zet nan, kanmah ah Pathian rinsannak, Pathian rinsannak kha kan thinlung a rak um lo ṭheu. Minung tla kan rinsan, kan thiamnak tla kan rinsan, sung le kua tla kan rinsan. Tuiṭum 2020 ih COVID-19 boruak ah hin mi tampi hnen ihsin tetti khan ka theihmi cu sungkhat unau kan rinsan, kan rinsan sual ti a si. Malaysia ah ram thum zo unau a rak thleng, ram thumnak a rak thleng zo, ram ṭha sawn a rak thleng. Minung lamdan ah sinpi taktak hi tawkah u le nau um. Khai kan unau an thleng zo sisi maw? USA dollar 100 tla cu tawkah 400 si mai. 200 khat te tla in rawn thlak ve ko ding e, thla thum thla li. Kan thisen zompi rori, a nauhak lai hmanah kan rak cawm. A tlawngkainak ding ah hmanah cuti cuti rori ka rak ti. In rawn thlak ve ko ding tiin kan ruat, asinain tu tiang zianghman in thlak lo. Minung cu cuti ve kan si. Unau sungkhat parah, minung parah beiseinak kan nei, rinsannak kan nei, asinain in tuahsak thei lo. Cutikah ziang si, kan vui si. An parah kan lung a awi thei lo. Lai a thei lo tuk aw, a aa tuk aw, khai ziang khal a thei thiam lo kan ti. Asinain Bawipa sawn kan rak rinsan lo cu. Bawipa ih lam sawn ah kan minungpi, kan u le nau hnen khalah si loin Bawipa ih hnen sawn ah ruahsannak kan nei si ahhin cun thazaang kan ṭul caan ah Bawipa in thazaang in pe. Sum le pai zawng in maw thil dang kan ṭul caan khalah Pathian in in pe a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuihsun ah LCF sungkua siseh, a ngaithlatu zate lakah Bawipa ah kan rinsannak kan ṭhum maw? Bawipa in bomnak kutcak kanmah ah kan hmuh kan duh a si ahhin cun Pathian ah kan rinsannak kan thinlung kan ṭhum a ṭul si. Cule himi hi a cang theimi a si. Timote kuat hnihnak bung 1 cang 3nak ah Paul in Pathian hna a ṭuannak le Pathian a rennak ah hitin a ti: Kan pu le kan pa ih an rak renmi le thinlung thiang te ih ka ren vemi Pathian hnenah lungawi thu ka sim. Thinlung thiang te hin Khristian nunnak ah Thlarau Thianghlim uknak sungah kan khuaruahnak kan kilkhawi a si ahhin cun nun a theih a hau kho. Nun a theih a hau kho. Tuihsun ah kan sim peh vivo ding. Paul tla hin a ṭong suak a si. Thinlung thiang te rori in Pathian ka rian. A va thupi ve aw kan nunnak ah. Kan ṭong suah ngam a thupi ih kan ṭong suah vek rori in kan thinlung ah mi huatnak um lo, a thiang zetmi a um a ṭul si. Kan parih a ṭhami le in duhdawttu, ṭhatnak lantertu ih par lawng kan ṭha a si ah khan cun kha cu zum lotu khal in, Pathian thei lotu khal in kannih hnak hman an thei sawn. Asinain cumi kha si lo. Mipi in in duhdawt maw, in duhdawt lo maw, in hua maw, hua lo maw, kan dinhmun a harsa maw, harsa lo maw kha dinhmun parah si lo, kanmah ih lungput le sinak hrimhrim ah khan kha Pathian hmaika ah thianghlim tak ih kan nun ding kha a thupimi a si. Ka sim ṭheu, mi tampi cu kan thinlung khuaruahnak hi sumpai ruangah tla thleng awl tuk. Kannih Laimi tla hi cu Kawl hi kan von ti ṭheu nain kan dang ce cuang lo. Milian tlon timi ṭongkam tla kan nei. Kan thinlung, Paul cun thinlung thiang tak ih ka renmi. Cui nun hi Pathian khal in a thupiter ngaingai kan nunnak ah. Kan thinlung hi a thiang phot ding, cumi thiang ding rori khal cun Pathian hmaika ah kan thinlung hi kan hlan, kan tharter a ṭul. Filipi bung 2 cang 5nak ah, nan thinlung put dan cu Khrih Jesuh ih thinlung put dan vek siseh. Kan zaten kan thei thluh, a tawi zawng ten cumi cu ziang ha ti si len, Khrih ih amah le amah Pathian a si cing ih a phah niam awknak hnuaidor thinlung amah le amah a neihnak kha a rel duhnak si. Curuangah kan khuaruahnak hi kan theih lo sungah, kan ralrin lo sungah Pathian hmaika ah a thupi tuk, Pathian in tahfung sang zet a si. A thianghlim, a dingfel, a tangdor, Pathian a duhdawt le Pathian a rinsan hi kan thinlung khuaruahnak hi a ṭul a si. Kan education, kan zirnak a thupi ko. Kan hnaṭuan ṭhatnak performance khal a thupi ko. Kan position kan ti ding a thupi ko. Kan degree khal a thupi ko. Asinain cumi pawl hmuahhmuah hnakin Pathian sawn in a thupitermi cu ziangmi lungput khuaruahnak a lamah kan nei. Ziangmi lungput thawn amah kan rian. Ziangtluk amah kan duh ih kan rinsan. Lole ziangtluk sualnak le ṭhatlonak kan hua, kan thinlung khuaruahnak hlir a si cu pawl kha. Lole ziangtluk Pathian hmaiah kan tangdor, ziangtluk Pathian hmaiah kan kekkuai, ziangtluk Pathian hmaiah kanmah le kanmah hi ziangti vekin kan hmu aw. Cu lawng hman si lo, kan minungpi hnenah ziangvek lungput kan nei, ziangvek khuaruahnak kan nei. Hi pawl hi a thupi tuk. Jeremiah bung 11 cang 18 in cang 20 kan zoh a si len, Jeremiah cu a ral pawl in, amah a dodaltu pawl in thah an tum. Cuih thah an tumnak kha Pathian lala in Jeremiah hnenah a sim sal ih, cule Jeremiah in hitin a ti, "Maw Cungnungbik Bawipa, nang cu dingthluk lairelnak thawn thu a relcattu na si. Minung ih ruahnak le thinlung na hniksak ṭheu. Minung ih ruahnak le thinlung na hniksak ṭheu." Dodalnak, relsiatnak, hmuhsuam nautatnak, harsatnak a phunphun. Khimi pawl khi Pathian in leilung tlun kan khualtlawnnak ah kan parah a thlen a siang. Voi tampi cu kannih minung lam cun harsatnak tong lo ding, ziangvek buainak khal tong lo ding, mi hmuahhmuah in duh thluh, kan thlennak ih kipah thil hi tluang thluh, sinpi thluh ding kan duh. Asinain Pathian cun cumi dingin in hruai lo. A ṭul ahcun kan hmai harsatnak ziangkim in hlon petsak thluh ko. Asinain voi hnih khat cu Pathian in cuvek harsatnak phun zakip lakah amah kan zoh, kan rinsan, amai lam ih kan lungput sawn le kan nun in thleng kha Pathian a tum ṭheu. Kannih cun piahtana tong lo hrimhrim, harsatnak tong lo hrimhrim, nitin kan nunnak hi tluang thluh, sinpi thluh ding kan duh, Pathian tumtahmi khami si lo. Harsatnak dodaltu kan ton caan ah Pathian in kan lungput hi a zoh ṭheu a si. A lamah ziangvek lungput kan nei, in dodaltu tlunah ziangvek lungput kan nei, kan tonmi harsatnak kan pahdan ah ziangvek lungput kan nei. A hleice in kan tlaksam caan ah a lamah ziangvek lungput kan nei ti tla hi Pathian in in zoh ṭheu. Cule harsatnak kan ton caan ah ziangtluk amah kan rinsan. Cun sualnak, tukforhnak, thlemnak kan ton caan ah Pathian lamah ziangti vekin kan thinlung kan ret. Hi pawl hi Pathian in a thupiter tuk. Ruangah, ziang ruangah kan thinlung khuaruahnak hi kan kilkhawi a ṭul ti si len, Pathian in a ngai thupi tuk lawmmam. Kan thinlung hi a zoh ih, a lenglam langdan in ziangkim hi kan fel thluh a si hmanah, kan thinlung a thiang lo, kan thinlung a bal, kan thinlung in Pathian a tlansan, kan thinlung a huai hngerh, kan thinlung a kawi, kan thinlung a ṭha lo a si ahcun Pathian hmai kan sung thotho. Curuangah Pathian hmaika ah kan thinlung le kan khuaruahnak hi pakhat hman thuh theimi kan neih lo ruangah a thianghlim Pathian ih cohlan tlak ih a dik ding hi a thupi tuk ti hi tuihsun ah a hmaisa bik le a pakhatnak ah sim ka duh. A pahnihnak ah ziang ruangah kan kilkhawi ṭul ti si len, kan ṭhumawknak Baibal bung cang parah khan kan vong lut thlang ding ih, a pahnihnak ah cun kan khuaruahnak in, kan ruahnak lo le kan lungput lo le kan thinlung ih kan ruah dan in kan nun le kan cangvaihnak zate hi a uk thluh, a control thluh. Lucifer tla kha ziang ruangah so Pathian in van ihsin a namthlak? Ziangahtile a thinlung in si a thok. A thinlung in Isaiah bung 14 cang 13 in 14 kan zoh a si len, ka timi a thinlung ihsin hngalnak, Pathian dodalnak a va tuah suak hrih lo, a thinlung ihsin a thok. Cumi kha panga rori ka timi a hmang ih, curuangah Pathian in a namthlaknak san si. A pakhatnak ah van ah ka kai so ding. A pahnihnak ah Pathian arsi pawl tlunah ka lal tohkham ka kaisang ding. Ka. A pathumnak ah saklam a hlatnak bik mipi umkhawmnak tlang parah ka to fawn ding. Ka. A pathumnak. A palinak ah khuadur sangpi tlunah ka so ding. A palinak ah ka so ding ti lala. A panganak ah cungnung bik vekin ka tuah aw ding. Cungnung bik vekin ka tuah aw ding. Thinlung ihsin cu vekin ruahnak ṭha loin a thok ih, Cuih thinlung ih ruahnak ṭha lo in a thok tikah Pathian in a namthlak. Esther bung 3 cang 3 ihsin bung 7 tiang kan zoh a si khalle Haman ih thuhla kan hmu ih, Haman ih thihnak le Haman ih netnak, cemnetnak tla hi a thinlung khuaruahnak thotho a si. Position ṭha ah a hong um ih, dinhmun ṭha a hong um. Cule Mordekai le Pathian ṭihzah zet a si, Pathian hmai lo ah kun duh lo a si. Haman a va donak le a va duh lonak ciamco khal a um lo, asinain Pathian hmai lawng ih a kun ih, cuti vek ih Pathian ṭihzahtu a si. Haman kha Mordekai a hmaiah a kun duh lo ti a von theih tikah, hitin Baibal sungah a ngan khum ih, a thin a heng tuk ih Mordekai par lawng ih kutthlak cu thil tenau tukah a ruat. Thinlung thotho, khuaruahnak thotho. A hmai Mordekai a kun duh lo tikah khan, tiin Mordekai tlun ih kutthlak lawng kha a duh tawk lo, a tenau tuk a ti. A ruahnak a ralring lo rengreng. A tummi cu ziang si, a miphun kha a von zingzoi ih, Jews miphun a si ti a von theih tikah, Jews miphun hmuahhmuah hlohral cimih thluh a tum a ti. Hlohralter thluh a tum a ti. A ruat, a ruahnak cun a nunnak ah ziang si, thinhengnak a ron pe a si. A thin a heng nauhnauh. Cutikah thah thluh a tum ih a netnak ah ziang a cang? Amah a sawn riangri khai that a si. Thufim bung 23 cang 7nak ah minung ih thinlung hitin a ron rel ih, a thinlung put bangtukin a nunzia cu a si. Kan character tla hi a ngaingai ten ti le kan thinlung ummi si. Kan thinlung ih a um vek vekin kha kan tuah suak. Kan ziaza ih hrokhrawlnak le ṭhatlonak pawl a ummi tla khi kan thinlung lamah a rak um hmaisa ṭheu. A thinlung put bangtukin a nunzia cu a si. Kan thinlung put a ṭhat lo asile kan nunzia a dik thei lo lawlaw. Kan thinlung put a ṭhat nain cun kan nunzia khal a dik a si. Curuangah kan ralrin tengteng hi a ṭul. Kan thinlung put khuaruahnak hin kan tuahmi ziangkim hi a ṭhing thluh. Mirang pawl in hitin ṭongnak an rak nei, "Right living begins with right thinking," an ti. Cumi cu nundan dik cu khuaruahnak dik ihsin a thok aw. Ruangah dik tein, fel tein nun na tum a si ahhin cun, Pathian fa na sinak zawng ihsin na lungput, na khuaruahnak kha a dik hmaisa a ṭul. Na hmuh dan, na khuaruah dan a peng a dik lo a si ahhin cun na nun khal a dik thei lo. Curuangah na khuaruahnak, na lungput a dik lo a si, na thleng, na hlon ih na khuaruahnak, na lungput kha na dikter hmaisa a ṭul. Kan ṭhumawknak Baibal bung cang ah khan ralring tein khua ruat aw, ziangahtile na ruahmi in na nunnak a siamrem ding a ti. Kan fengsin theinak ding, ralring tein khua ruat aw von ti tikah, tabaw kan pauh dan ziang ti vekin a um ding ti hi ka thei lo ih, hitiin kan fengsin ruahsan in na ruahnak ralring aw tinak si. A Mirang ṭong hram khalah na ruahnak ralring aw, na khuaruahnak ralring aw. Be careful how you think. Na ruahnak ralring aw. Culen, ziangahtile na ruahmi in na nunnak a siamrem, siamrem ti hi mino tampi in kan thei lo men ding. Siamrem timi kha Chin to Chin Dictionary Pu Ṭial Khal in a rak timtuahmi ah khan siamrem timi cu tuah ṭha lo le rem ṭha tinak si. Na ruahnak na ralring a si len, cui na ruahmi in na nunnak kha a tuah ṭha ding, na nunnak a rem ṭha ding a tinak si. A si lo lam zawng in kan rel a si le, na ruahnak na ralring lo, na ruahnak na fimkhur lo a si len, na ruahmi in na nunnak a lo siatsuah ding. A rei, a rei ahcun a lo siatsuah tengteng ding a tinak si. Mirang version 28 ka rak bih ih ṭongfang tam zet an hmang pei maw ti ka ruah lai ah langsar zet ih an hmanmi cu ṭongfang pathum an hmang. A pakhatnak ah an hman tam zetmi cu hitawk ah ralring tein khua ruat aw timi ah hin keep timi, keep timi Mirang ah version tampi nan hmang i, cumi cu ṭha te kilkhawi tinak si. Minung hi kan sunsak lo mi, kan thupiter lo mi cu ṭha ten kan kilkhawi lo so kho. Kan hnawmpung i kan hlonmi pawl khi kan duh lomi, a ṭha lomi si. Plastic sungah kan hlon i cuti khan kha kan ṭem i, inn hnuai vek ah zing ah maw, tlai ah maw kan von hlon i, a so le zan ah tla kan von hlon. Zan var zohman i kil lo in khatin kan ret, ziangah maw ṭhathnemnak zianghman a nei lo ti kan thei. Asinain a ṭha, a thupi a si ti kan theih fengmi cu ṭha ngaingai in minung hman in kan kilkhawi ṭheu. Kan thinlung hi kan nun pumpi in rak mawngtu a si ko nain ziang ruangah a si pei, mi tampi in ṭha te kan kilkhawi lo. A fengnak dingah hitiin ka von sim ding i, hla deuh nawn ah khualui um rak si awla nang kha khuataw ah na vong leng. Nan khua kha la tum phah pam. Na vong lennak ah khan kha palangte pakhat in damnak ti kha an rak lo pe na kut ah. Si bang ta si la maw, tahṭhimnak. Damnak ti an rak lo pe, cui damnak ti kha an lo pekmi ah khan a khat. Cule khami a palang a so len khami burte an lo pekmi le ti kha ṭhen a theih lo. Hmun dang in a ret le a ngah lo. A sin le a ong awmi si. Cumi kha na inn in na tlunpi ding si ta sehla, cule na inn in na hman ding si ta sehla, ziangtin na tuah ding? Na fimkhur hle a ṭul tinak si. Ziangahtile na fehpi a ṭul cu. Na fehpi ding i na ke na karpi ding. A cang le lungto, a kuar ti vek le ziang ziang maw na pal caan a um ding. Cumi ah na ralring lo i na fehnak ṭha te na zoh lo i na pal sual pang a si len a bung ding i a siat thluh, na sung thluh ding. Cu vek si kan khuaruahnak timi hi Pathian in kan dil ruang khal in pekmi si lo, a zaangfahnak in. Amah kan ren theinak dingah le hringnun ah hin sullam nei tak i kan ren, kan nun theinak dingah le amah kan ren theinak Pathian in pekmi si. A sunglawi tukmi kan khuaruahnak si. Na khuaruahnak a aa i khua na ruat thei lo si le kan ṭongnak ah mi aa kan timi pawl kha kha si. An khuaruahnak an thluak an hmang thei lo. Cui kan khuaruahnak kha ṭha te kan kilkhawi a ṭul. Mitui tahṭhimnak ka rel vekin na kut sung i a ummi kha ṭha ten na zoh i na kilkhawi lo i na awnter maw, na bungter maw, na fehnak na zoh ṭha lo si le a bung thluh ding. Keep timi ah khami kha von ṭhim ko. A pahnihnak ah a hman salmi cu watch over. Watch over timi hi version ziang maw zat in a hmang i, cumi cu tahṭhimnak ah nu in naute a kilkhawi vek khi si. Naute cun namte maw, a si lo len tidai maw, thil pakhat khat an hmang i cu len an ka ah tla an hmuh hmuhmi khi an san mei, pia ti vek tla khi. Cumi kha nu in ṭha tein nau kha a zoh ringring lo a si len, ṭha tein a kilkhawi lo a si len, nau in pia a rak lem pang a si len, lo len thil ṭha lo pakhat khat a rak kai i amah le mah a tuah mawh pang a si len, lo len tidai sung vek ah ta a phim aw pang a si len, leilung tlun san thuanthu a tampi um ho kho. Mizoram ah Champhai ah voikhat pastor ka ṭuan lai ah veng pakhat ah nu in nau ṭha tein a rak kilkhawi lo i a duat zetmi a fate kha toilet sungah a lut i pung kan nei cio ko cu, khami ah ban le ban lo tidai a puai, a lu kha a phim aw cu. A fa a duhdawt zetmi in thih phah a si. Cumi ah watch over timi kha hi tawk ah hmang. Ralring tein a tuah mawh awk lonak dingah, a siatsuah awk lonak dingah nau kiltu in nau a zoh vek kha si. Kan khuaruahnak kan kilkhawi lo i, kan khuaruahnak a thi, kan khuaruahnak a bal, kan khuaruahnak ah kan tlu a si ah hin cun kan tuahnak khalah a lang ding, kan nunnak khalah a lang ding. A pathumnak ah ṭongkam a hman lehmi cu guard timi a hmang i, himi hi kan fiang deuh bik ding Malaysia context in von rel sehla, security guard. Security hi an thupi ngaingai. A hleice in ralram do awknak ti vek ah, lo le mi thupi taktak umnak ah security kha a daithlan pang a si ah hin cun, a daithlannak ruangah mi tampi in an nunnak an sung thei si. Curuah security cun it lo sing lo in misual an si maw, hitawk ih ra pawl hi ziang vek ha an si, zo vek ha an si ti kha ralring te a rak zoh ringring. Ralring te security in rak kil ringring a ṭul. Cumi a si lo len amah lawng si lo, a kilnak sung ih floor ih a ummi maw, khua ih a ummi maw, inn sung ih a ummi zate hrangah ṭihnung um a si. Ruangah himi thawi pehpar aw in Chin Standard Version tla cun na thinlung cu a ti, ṭhahnem ngainak hmuahhmuah thawn kilkhawi aw. Ṭhahnem ngainak hmuahhmuah, ṭhahnem ngai takin, ṭhahnem ngai timi cu hnaṭuannak ah ziang vek ha ti si len, punghman ih kan tuah menmi si lo, kan tuahmi a tam thei bik tuah dingin, a ṭha thei bik ih tuah dingin, law tak le taima zet ih kan ṭuan kha si a hnem ngai. Chin King James Version khal in taimaknak hmuahhmuah thawn a ti. Na thinlung kilkhawi aw ti. Taimaknak hmuahhmuah thawn na thinlung kilkhawi aw. Ziang ruangah ti si len, Chin King James Version in a peh kha hitin a run rel ih, cumi ihsin nunnak a put suak. Na thinlung ih si khan kha nunnak a put suak a ti. Na tuahmi zate kha na thinlung ih amen, a si, ka duh, ka tuah ding, ka tuah lo ding ti sungphiat chiat na tuahmi vekin na nung a tinak si. NIV hi ka duh nasa himi ahcun, NIV cun thil dang ziang hmuahhmuah hnakin a ti. Na thinlung kilkhawi ṭha aw. Thil dang ziang hmuahhmuah hnakin a ti cu a thupi bik a tinak tluk si. Na thinlung kilkhawi ṭha aw. Na tuahmi ziangkim hi cutawk ihsi ra luang suak an si. Thusuhnak a um theimi cu a si len, zumtu pakhat, Khristian pakhat dinhmun in Pathian fa ka si, van nun neitu ka si a titu dinhmun kan thinlung khuaruahnak kan kilkhawi maw? Ziang ruangah bad influence a ṭha lo min in ciah neh ciamco ṭheu ti si le kan thinlung khuaruahnak voi tampi kan kilkhawi lo si. Hitiin ka von sim ding ih, kum 2016 ah Malaysia hin Pathian in camping center in pe tluk ih ka ruahmi pakhat cu Congkhak Resort kan camping tuah ṭheunak khi si. 2016 ih kan camping ṭum kha ka hngilh thei lo, ka hngilh thei lonak san cu khitawk ih kan campingnak ah khin tiva a um ih, cutawk ah khin ngate, Laitlang nga vek kan kai ṭheu. Sur kan deng, kan sep ti vekin a thaw ngaingai, a kha ngiaingau. Hitawk ih camping kan kai tinten ngasa hi kan ei ṭheu ih diriam thei zet. Cuih kan camping ṭum kha ka hngilh thei lonak san cu poi tla ka ti tuk. Zo ti theih loin Congkhak Resort ih tiva a hna lamah, a tlun lamah ngathahnak tur an rak toih. Ngathahnak tur an rak toih tikah hai ṭum ih campers le a teltu cun nan mang lai ding. Ngate a tum, a fate an zaten an thi thluh ih tiva kua kha a thu thluh si. Ziang ruangah cutin a cang ti si len a ti hna ah khan tur an toih ruangah a sung ih ummi hmuahhmuah khan an thih phah, an tuar phah a si. Curuangah himi ṭongkam hi na sunglam ih na ruahmi ihsi in na nunnak ah na cangvai timi khi ti hna vek khi si. Ti hna a thupi tuk lawmmam. Kan ti hna a thian a ṭhat ih kan ti hna kha a hrisel a si len cutawk ihsi a rung luang suakmi kan in tikah kan harhdam. Asinain ti hna a ṭha lo ih ti hna a bal a si len natnak phunzakip kan tong thei. Elisha san lai ah an ti hna a ṭhat lo ruangah nau an siat cingcing thu kha kan thei. Cuvek hi si, kan thinlung a thupi tuk lawmmam, kan thinlung ih khuaruahnak hi. Hitin Matthai bung 15 cang 19nak ah Bible in in sim ih, thinlung sung ihsin a ti, thu ṭha lo ruahnak, laithahnak, tualthahnak, uiretnak, ṭaangṭawm sualnak, nu le pa sualnak, rukruknak, a dik lo ih mi ṭannak le Pathian thangsiatnak tla an suak. Cumi pawl hmuahhmuah kan va tuah hlanah khan, a takin mi kan va thah hlanah, kan va uiret hlanah, nupa sualnak kan tuah hlanah, ruk kan va ruk hlanah, zu kan va in hlanah, kuak kan va fawh hlanah, fi kan va fir hlanah, mi kan va tawh ṭuatṭo hlanah khan kan thinlung sungah khan caan kan rak pe, bu a rak khuar ih, cutawk ihsin amen ti, mi hnen ih kan amen lo hmanah kan thinlung ih sungphiatchiat kan tuah tik, kan va tuah tikah na tuk in kan nunnak, mi nunnak a siatsuah a si. Luk bung 6, cang 43 in 45, thingkung le a rah, himi thu hi a siar rori in ka run siar ding. Luk bung 6, thingkung le a rah thu ah kan Bawipa in hitin a ti: Thingkung ṭha in rah sia a rah dah lo. Lungput ṭha. Thingkung ṭha lo in rah ṭha khal a rah thei ve lo. Thingkung hmuahhmuah khi an rah in theih thei an si. Hlingkung par ihsin theirah nan lo dah lo. Cuvekin theihmukung uhsin sabit rah a rah fawn lo. Miṭha in a thinlung sung ih a ummi thil ṭha kha a suahter. Curuangah kan ṭongmi maw, kan tuahmi maw, kanmah thawi a suakmi hi kei ka si lo tiang ah lo. Ka sung ih sual a um a si ti puh ci khal a si lo. Ṭhen theih a si lo. Kanmah a si. Miṭha in a thinlung sung ih thil ṭha kha a suahter ih, miṭha lo in a thinlung sung ih a ummi thil ṭha lo pawl kha a suahter ve. Ziangahtile minung cu a thinlung sung ih a ummi kha a ka in a suak a si. Kan ṭongmi, kan tuahmi a zate hi kan thinlung sungah amen kan rak ti zo ruang a si. Kan Laimi hman kan uar zet. Kei cu ka ṭong a sia zet nain ka thinlung a ṭha timi khal hi Baibal thaw cun a si ngaingai lo kho. Baibal in kan ka ihsi a suakmi kha kan thinlung ih kan process, amen kan ti zomi a ti ruangah kha kha cu mahte rel mawi awk men a si. Kei cu ka thinlung khal a ṭha ih ka ṭong khal a ṭha ti ding hi Baibal thawi mi lo mi a si. Tui ka ṭongmi kha cu kei ka si lo, keimah si lo, midang a si ti a theih lo. Baibal cun kan thinlung ih a ummi a khatmi kan ṭong suak a ti. Ruangah zo kan si khalah thiam co awk tum hlah uhsi. Kan ṭong suahmi khal ṭha seh, kan ruahmi khal ṭha seh, cu kha Pathian ih cohlan tlak a si. A thupi ngaingai himi hi ka von feh peh ding. Khua pakhat ah a tak rori thil cangmi innsang pakhat thuhla a si. An nupa hi an rem aw thei lo. Fate an nei zo ko nain an to aw ringring, a khat tawkin an boxing aw phahphah. Veng le hnen khal in an theih ih a hleice in sungkua in an serh tuk. Cutikah an pastor ziang kha lo le thlacamsak dingah an sawm ih pastor a vat tikah thu a sut ih, thlacam hlante ah ka lo bawm theimi a um maw? Ziangha nan harsatnak in sim thei pei maw? Tiin a sut ih a pasal hnenah, a pasal a sut ih, ziangha nan harsatnak a ti tikah a pasal cun, a khai, ka nupi hi a phun ringring ih, in mawhthluk ringring ih, har ka ti tuk, ka ning tuk a ti a pasal in. Cule pastor in a suh betmi cu a si le, ziangti vekin so a lo mawhthluk, ziangti vekin so a lo ti? Innsangpa in a timi cu, ka nupi hin na aa tuk. Nang vek ih mi aa an um lo ding, na aa tuk. Na aa tuk timi hi in ti ngun tuk lawmmam ih a rei, a rei cun ka aa ngaingai teh si pei maw kei hi? Mi ka bang lo teh si pei maw? mi bang lo deuh te ka si kei maw ti tiangin ka ruat aw ti. Sim duhmi cu ziang ha ti si len, a nupi in na aa tuk ti i a phun ringring le a mawhthuk ringring mi kha a pasal in a rak cohlang, a rak let khan kan ti ke. A netnak ah cun a theih ngun tuk tikah, ai, ka aa ngaingai hmang, mi ka bang lo hmang tiin a nun i lungawinak, a confidence, a rinsan awk tawknak pawl hmuahhmuah a hlo thluh i midang kom khal nuam a ti nawn lo i a nunnak ah a mankhunnak hmuahhmuah kha amah tein zero tiang ah a ret thluh si. Pastor Max Lucado in minung i kan thinlung hi, kan khuaruahnak hi vanzam a rong ṭum zik i vanzam a ṭum dingmi an ṭhingnak control tower vekin a ron tahṭhim. Hitin a ti, na thinlung ah khuaruahnak ah thil pakhat khat a caam ringring a si len, nangmah in siannak na pek ruangah a caam a si, tiah a ti. Asinain na khuaruahnak phunphun na thinlung ah a rong suak i a feh sal, a rong suak sal, a feh sal a si len, nangmah in kha na fehter ruangah a si, a ti. A dik ngai. Na thinlung ah hin a phunphun khuaruahnak a rong suak ding. Hleice in mi relsiatnak maw, mi hmuhsuamnak maw, mi phiarsawmnak maw, ṭongkam sia tla a rong suak ding. Cuvek a rong suah caan ah cumi parah khan kha nangmah tein na von zaangfah aw bet i na khuaruahnak ah na caamter i, cupa khan cuti na ti, cunu khan cuti na ti, cui ṭum ah cuti na ti, na von ti i hitawk ah khan caamkhuan na rak pek a si ahcun, na hngilh zomi hman kha na thinlung a hong thar sal ding i phuba lak duhnak, thinhengnak, tuahsiat duhnak kha a run thlen ding. Cumi cu kan ralrin, kan fimkhur a thupi ngaingai. Ziang ruangah ti si len, hitawk i kan nunnak ah a caam i kan ruah rero mi pawl kha a netnak ah cun a ṭha lamah maw, a sia lamah maw, kan va tuah suahmi si. A tak rori kan va tuah suahmi si. Ruangah hitawk lam ihsi in mi hrekkhat cu ruahnak ṭha lomi in fahmi kan hna ah cutin khatin ti awla, cuvek tla cu khatin ti awla ti. Ruahnak ṭha lomi in fahmi kan hnen i an ron thlenmi tla kha ṭha te ruat peh lovin, ai, a si ngai tiah za ah za kan rak la lawk me a si len, thuruahnak in pekmi vekin kan va tuah ding i kan palh ding. Curuangah kan khuaruahnak ralring tein taimak suah in ṭhahnem ngai zetin kan kilkhawi ṭul. Himi hi ka hrangah a ṭha maw? Himi hi Pathian i duhdan a si maw? Himi hi Pathian thu thawn a mil aw maw? Himi hi a dik maw ti kha ralring te kan ruah ṭul. Ziang ruangah ti si len, ralring te kan ruat lo a si len, a sia zawng, a dik lomi, kan parah a rami kan rak cohlang cih mai si le, khami in kan tuah suak lo. Ziang ruangah si, Pathian duh lo zawngin kan nung kan tlangleng kan ti si khal len, kan thinlung lam in a rak pehpar aw ringring a si ti kha, kan thinlung in a sung phiatchiatmi kha, kan thinlung amen a ti zo hnu kha kan taksa in a thlun ṭheu. Curuangah a pahnihnak ah cun kan khuaruahnak ṭha te kan kilkhawi ṭul. A pathumnak ah, ziang ruangah kan thinlung khuaruahnak kan kilkhawi ding ti si len, Satan in nasa tukin kan thinlung lam in in bei. Zumtu, zumlotu i nunnak ah Satan hin nasa tukin kan thinlung lamah hna a ṭuan. Curuangah kan ralrin a ṭul. Zumlotu thawi pehpar aw in Korin kuat hnihnak bung 4 cang 4 kan zoh a si len, Khrih i Thuthang ṭha tleunak anmah ah a luh lonak dingah, an theihthiam lonak dingah, hi khuazing Pathian in an thinlung mit a cawter, a ti. Zumlotu i nunnak khalah Pathian hmusual dingin, Pathian dodal dingin, Pathian theifiang thei lo dingin. Curuangah si voi hnih khat crusade kan tuah ṭheu, camping kan tuah. Zirhtu saya lam ihsin, khai tin, Hi cu a fiang ko ve ti kan sim rero, a fiang pam ding. Khami khan a fiang maw kan von ti takah ziang khal tang lo. Ziangahtile kan thinlung khuaruahnak kha Pathian thu ngai cing sin, crusade-nak ah to ve cing sin, kan thinlung khuaruahnak kha in rak laksak. Hmun hlapi ah hnaṭuannak vek ah, lo vek ah in rak fehpi a um so kho. Kan khuaruahnak kan kil lo a si len, cutin kha in rak lak piansak cingcing. Pathian thu kan ngai cingcing khin kan thinlung khuaruahnak hmun dang ah kan rak tlanpi cingcing. Zum lotu, Pathian an theih feng ding a duh lo tuk ruangah Thuthang ṭha kan simmi kha thei fiang thei lo dingin an thinlung khuaruahnak kha a mit a cawter a si. Voi hnih khat cu voi tam tak kan sim i ai, an theih feng thei lo kan bei hi a dong lawk ṭheu mei. Asinain a phen ih Satan hnaṭuannak hi kan von theih feng a si ahhin cun beidon ding um lo. Satan hin thlarau lam do awknak a si ruangah a simtu in kan simnak kan mai lamah hna a ṭuan ih in neh lo a si ahhin cun a rak ngaitu lam ih thinlung ah khan nasa tukin hna ṭuan rak. Voi hnih khat cu, anih hi cu hremhmun ai kaih, a thleng aw dah lo ding ti tlan kan thinlung ah kan von ruat lawk ṭheu, kan beidong tinak si kha kha. A ngaingai ten cu vek a um lo. Zo vek khal hi Pathian a thleng thei thluh. Kan duhdan vek ih an thleng awk lo men ruangah hin khatin kan ti men na. Cu ruangah Satan hin zum lotu lamah piangthar lo khal hi nasa tuk lawmam an thinlung ah hna ṭuan. Cule zumtu kan nunnak khalah hin Satan ih hnaṭuannak tum zet pakhat cu ziang ha ti, kan thinlung khuaruahnak kha Pathian ringhlel ding si. Minung hi maw rinhlel awk hi poi ngaingai. Na rualpi ṭha rori na rinhlel a si le na naih nawn lo ding. Curuangah Pathian thawi pehpar aw in kan thinlung ah Satan in tuh a tummi cu ziang ha ti si le zumtu cu Pathian rinhlelnak si. Pathian hnenah thla kan cam rero. Kan tlin tawk in Pathian lam kan hoi kan ti. A dam le kan dam thei lo, kan na ringring. Kan UN thu ah le kan tang ringring. Hnaṭuan le kan sinpi thei lo. Pathian hin in duhdawt ngaingai lo si pei maw? Thinlung ah maw? Pathian hin kan harsatnak hi in theihsak ngaingai lo teh si pei maw? Thinlung ah. Cutikah Satan cun, "Silon, Pathian hin a lo ser ngaingai lo ho kho, a lo duhdawt ngaingai lo ho kho." Pathian hmu sual dingin, Pathian ruat sual dingin nasa tuk in kan thinlung lamah Satan hin hna a ṭuan. Cumi hi kan theih feng a ṭul. Zumtu pakhat dinhmun in Pathian na hmuh dan a peng a dik lo a si len, na nun khal a peng ve ding. Evi kha kan thei ko. Satan in a thinlung ah a si hna ṭuan. Pathian in ei hlah uh ti thu a pekmi ringhlel ding rori kha an thinlung ah doubt a tuh si. Nitin ih kan nunnak ah a fiang lomi kan hmailam kekarnak khalah hin Pathian rinsan ih ke kan kar ih Pathian kan zoh hi Pathian a lungawi zet rualrual in Satan a duh lo bikmi si ruangah kan duhdan vek ih thil a can lo a si len Pathian ringhlel ding, hmusual mei ding hin kan thinlung ah hna ṭuan ṭheu. Cumi kha na ralring lo ih na fimkhur lo a si len na cang sual thei. Matthai bung 16 cang 22nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in a thihnak ding thu kha dungthluntu pawl hnenah a sim ih, cumi kha Piter in ṭha tein a rak ngai ko. Asinain a thinlung ah Satan in hna a rak ṭuan nain Piter in a ṭuan ti thei lo. Jesuh kha a dang tein a hruai ih, "Bawipa, Pathian in cumi cu duh hram hlah seh. Hi bangtuk na parah thleng hram hlah seh." Asinain Jesuh cu a her ih Piter hnenah, "Nang Satan, ka hnen ihsin tlan aw. Ka fehnak lamzin khamtu na si. Ziangahtile hi bangtuk na ruahnak hi Pathian hnen ihsin a rami a si lo, milai hnen in a rami a si," tiah a ti. Satan Piter ih thinlung sungah hna rak ṭuan man si. Hi vek na ruahnak hi Pathian agenda a si lo, Pathian hnen ihsin a si lo, vanlam ihsin a si lo. Satan hnen ihsin, leilam ihsin a rami a si, tiah a ti. Harsatnak kan ton caan ah Pathian kan hmuh sual lo ding hi a thupi tuk. Kan thinlung Pathian vui hram lo dingin, Pathian duh lo zawng ih um lo dingin kan kilkhawi a thupi tuk. Cule mi tu ah ka rel zo, voi hnih khat cu harsatnak kan ton tikah atu ih kan tonmi harsatnak dinhmun ihsin Pathian khi tah kan hmang ṭheu. Kan nun ih harsatnak in nentu pawl hmuahhmuah ihsi khan kha Pathian kha kan tah ṭheu. Asinain cuti tah ding kan si lo. Pathian ih ropitnak, Pathian ih duhdawtnak le Pathian ih sinak sawn ihsin kan harsatnak pawl khi zoh sawn ding kan si. Kannih cu kan harsatnak sawn ihsin Pathian kan zoh khami si loin, Pathian ziangkim titheitu a sinak sawn ihsin kan harnak sawn kha zoh ding kan si. Cumi si le kan hmuh dan a dang ding. Thusuhnak, Pathian hi na nunnak ah ziangtin na ruat? Cumi kan check awk ringring a ṭul. Cule nangmah teh ziangtin na ruat aw ih Pathian ih a duhdawtmi midang teh ziangtin na hmu? Himi zawnte ah ka sim duhmi cu Pathian na hmuh dan kha a peng maw? Pathian na hmuh dan kha a dik lo a si len, biakinn khawm, Pathian ram hrang ih ṭuannak, Pathian dungthlun duhnak hmuahhmuah kha nangmah ah a hlo ding. Asinain Pathian na ruah dan a dik ih Pathian cu kan zawn in ruattu, in duhdawttu ti kha fiangte na theih a si ahhin cun Pathian hrang ih pek, Pathian hrang ih nun timi kha na hrangah thil harsa a si zik lo. Curuangah kan thinlung lamah hin Khristian kan si hnu khalah Pathian ring ngam lo dingin, Pathian ringhlel dingin Satan in nasa tukin hna hi a ṭuan ringring ruangah kan thinlung ih a rung suakmi agenda thuphun tian hi Pathian hnenin a si maw? Maw Satan hnenin ha si ti hi ralring zetin Pathian thu hmangin kan check leuhleuh, kan zoh leuhleuh ṭul si. Asilen cu kan thinlung khuaruahnak cu a thupi tuk. Kan kilkhawi tengteng a ṭul ti kha thuthum kan rel zo ih ziangti vekin kan kilkhawi ding?